Нохчо къиза хир вац, куралла а, сонталла а хийра ю цунна, тоьллачунна хьесталуш, эшначунна тӀечуьйгӀуш, мацвелча воьлхуш, вуьйжуш, воьлуш хир вац нохчо. Иза гуттар а цхьана эшарехь собаре а, гӀиллакхе а, къинхетаме а хир ву Дала мел кхоьллинчу хӀуманца. Нохчо нийсо езаш, нийсо лоруш, нийсонца вехаш хир ву. Цхьанна а тайпа харцо ловр яц нохчочо, шега а, я кхечуьнга а кхийдош йолу. Нохчо цкъа майралла, цкъа кӀиллолла дуьсуш вац, иза даим ву доьналла долуш. Нохчо дов лоьхуш вац, я дов оьшуш вац, амма ца хилча ца далахь, дов дан а, дов лело а цунна шеца нийсса довхо веза, шен деца нийса да а волуш, ненаца нийса нана а йолуш, ворхӀе а де а, бархӀе а нена а бийца кхерч а, яккха цӀи а йолуш. Нохчочо шех санна жоп ло шен дех, ненах, вешех, йишех, шен тайпанах, тукхамах. Нохчо Делах кхоьруш ву, шалхо ца евза цунна. Нохчо чохь а, арахь а ша шена гергахь а ву цӀена а, оьзда а. Нохчо комаьрша ву, цуьнца хьагӀ, гамо, жахьталла яц. ХӀоанна буьйранах пхьор Ӏуьйра а деш ваьхна ву нохчо, иза цкъа а хир вац сагӀа доьхуш. Нохчочун йоӀ, йиша, зуда галъяла амал дац, иза хила йиш йолуш хӀума дац. Сий, эхь, бехк, яхь, ийман, собар нохчочун коьрта билгалонаш.